Ya mına toylar deysiñiz, bir de bir adetler bar edimi, mına kiyev tarafında nasıl azırlene ediler, kelin tarafında? Nu, başta kelin tarafına azırlana ekenler. Ana, toy aqşamı, toydan evel, ana, qınalı, qınalı gece degen şey ola eken, ana, kelin ellerine, tırnaqlarına qına qoyalar eken, bütün dostları toplaşıp, yırlap, külüşip, tatlı yemekler aşap, ana, öyle keçe eken. Soñ ise birinci künü kelin tarafta toy ola eken, ekinci künü kelin Alıp kelip kiyev tarafta toy ola eken. Soñ ise toy sabası kiyev tarafta, ana, er kes toplaşıp, çalğıcılar toplaşıp, kelin qavesi içe ekenler. Ana, er kes u yerde hayırlap, netip, sabası böyle keçe eken. Bahşışlar beredir, e? Bahşışlar bere Hayırlap. ekenler, iye. Ya kiyevni nasıl azırlıq köre ediler, kiyev tarafında? Kiyev tarafında toydan evel, ana, tıraş gecesi ola eken, ana, kiyevi dostları, arqadaşları toplaşıp, ana, kiyevin tıraş eteler eken, oynaylar, toy, cıyın, tatlı yemekler, episi toplaşıp, ana, öyle keçe eken, toylara azırlıq köreler eken. Ya mına, öz toylar qaç kün keçirile edi, adet üzre? Adet üzre bir eki-üç kün ola edi, ola eken o vaqıtları. Yahşı, ya baqıñız, mına, böyle o zaman insanlar bir-birine musafirlikke varmağa seve ediler, e, bilgenime köre. Mına, musafirlikke varğanda bir de bir adet üzre belki bir yırlar yırlay ediler ya da lâtifeler ayta ediler. Haberiñiz barmı bu manada? Var, çünki men Özbekistanda da olğanda, mına, bütün balıqlavalılar episi şu Akurgan sovhozına tüşken edi, bir-birlerine pek sıq-sıq musafirlige kele ediler. Bizim evimize de pek çoq kele ediler köydeşler. Babam çalğıcı edi, kemane çala edi. Onıñ içün, ana, er toplaşqan vaqıtte pek çoq yırlar yırlay ediler, babam kemane çaladı, er kes yırlay edi. Ebet, o zamanda çoqusı asretlik Yırları yırlay ediler, ana, Badem diregi olsun, ana, Dertli qaval olsun, ana, Altın yüzük olsun, ana, öyle türküler çoq yırlay ediler. Demek, siziñ ana-babañız sizge bu türkülerni böyle bir eşittirip bildirdiler, e? Siz de Ebet, biz bilesiz. de olara qoşulıp, yavaş-yavaş bu türküleri episini ögrendik, bizler de yırlaymız, ebet, toplaşqan vaqıtte özara. Belki de, baqıñız, bir siziñ qorantañızda siz endi büyügen soñ bir de bir adetler sizni, mına sizni evlendirgende şu adetlerni kütip evlendirdilermi ya da başqaca bir adetler almaştımı, yoqsa şu eski adet boyunca evlendirdilermi sizni? Endi bizler evlengen vaqıtte er şey öyle oldımı, mına qına Qınalı gece degen şey olmadı. Lâkin bule başqa er şey oldı. Ya mına o zamanları kiyev, kelin kiyevni nasıl kiyingenini, nasıl quşanğanını bilesiñizmi? Mına urbaları nasıl edi? Bilem, çünki anam çoq vaqıt ecek, rahmet olsun canına, mına sandıqta o şeyleri qalğan edi. Mına kelinlik yavluğı o zamanda Qırmızı balaban yavluq yapalar, şal deyimmi, yavluq deyimmi, ana, yipek başına örte ekenler, ana, bellerinde yipli, yipişli quşaq ola eken, ana, mine, o aqlımda, yeñleri uzun, bütün yerleri qapavlı, ana, öyle dülber-dülber anterler ola eken o zamanda. Ya kiyev? Kiyev ise başında, ebet, qara qalpaq, belinde qırmızı quşaq, Ana, yeñleri uzun, anavlı kölmekler kiye ekenler. O aqlımda, anamlar çoq ayta edi. Demek, bir tarihiy bir qorantañız bar edi. Anañız çoq şey sizge bergen, aytqan. Tek anam Çoq degil, şey anam, babam, babañız da bitamlar. aqlıñızda qalğan, e? Maşallah. Aydı, sağ oluñız, Saniyeta, bizge Alla tarif razı olsun. etkeniñiz içün. Alla razı olsun. Sağ oluñ.